Salatu wassalamu nan ta jaabi. Faren payo xaranŋundini fini ya yi yere. Kumpini i su yimmen ni manne. Nanti komen na ɲa an jonginten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala bane ya. Komen na ɲa an condommen ŋa tukkanten ŋa Allah bane ya na boxo baka Allah tege kumonun ŋa. Nanti sere maxa jongi sere ya. An condommen ɲani ba, an ɲangal hala ɲani ba, nan tan pincu an na yillandi kattalla ya. Xorna tarinki ga kebe konŋo. A ti, "Wa man yasta'fif yu'iffahu Allah." Iffan manne seren na ɲa an condomme a nan bari bakku soron xallun ŋa. An condomme an na du tigi bakku wanda xallun ŋa. An na ɲa an fofo an ga jongini Allah kamma ya. Kebe ga Allah maxa sexira xunne ke ɲa kamma ya. Xa kebe ga hadamurummu maxa. Fofete sere ga n patanta nan tuge ken kamma nan cexe. I be ga na ɲi kiya ga na ɲa an condomme an ga durxotonde kiya batten ŋa. Malla ga de ken ɲaŋandan. A na ɲan karinte ɲa bakku wanda xallu ku ya. Soron xa nan xanun xa. Bawana hadise yogo yo geri kata faren sallallahu alaihi wasallam. Gatani xibare foya. I ga na debere Allah ni xanu, soron ni xanu. Adman ko, a ti, "Izhad fi dunya yuhibbuka Allah." A ti ɲa ballana yi duna ya, Allah nan xanu. "Wazhad fima fi aydi nnas yuhibbuka nnas." An na ɲa nan kari, an nan barbaka kebe ga soron kittun ŋa, soron nan xanun ŋa. Hadamar me an kundu ɲa. Allah ni kota sangana daga ɲaga, an mullan nan kontine rini ɲaga. Xa hadamar me, a ga na ɲi bere su an ga tella ŋa ju ɲa wuya, an da dalla ga na ŋurrini bana ballan ŋa. Xa tunan tan pinti xallen maxa ya. A mu ɲa serbe abada a ga ta mexindin do kebe ga maxa ya, an na xanun wa. Bawna man toranto jofena, hadamar me ayi xallen mulu buru. Hadamar me ayi xallen mulu buru. Idan nanti be alhala ŋa na ɲi kiya malla ga di karinta xu ɲaŋandan. A ti, "Wa man yastaghni yughnihi Allahu." I be xanda kari. An banna xu tan condomme. Banna xun petna bure mene. Banna xun ni kebe ga hadamar men condomme wo soduntaxu. Serenge xalisi nge be maxa milliard ni ŋa maxa mo sodu abada. Haran nan kelen ka fini do wanda xalle. Kon oy tunu nanta xalisi fet wo soduntaxu, xalisi fet bannaxu. Bannaxu ne kebe ga hadamar men condomme ɲa. Nanti n jikken pete fofo ganta ɲi ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa na ay hadisen hatta i ga konŋo nanti, i ga na ti kome be saxalla ya. Ay saxa Allah subhanahu wa ta'ala kebe ga maxayno ŋo nan xoto har kebe ga kitte ŋure. Yogo simma nanta kome arsexen ŋe be ŋi maxa, naburen ŋe be ŋi maxa, ay taxunu a soxunten ne ken ɲa. Xa serbe wakkilanten ŋa nta Allah subhanahu wa ta'ala, a soxunten ne kebe ga Allah noxu ɲa nan xoto kebe gi kitte ŋure. Ke yan wakkilanten ŋa. من أمسى آمنا في سربه معافى في جسده له قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. I be allellanda, an dunte ŋa xunte, konuntan, an ɲonkin cahante, ken kota i ga fo ŋa maxa ya. A tantina Allah subhanahu wa ta'ala do duna su ɲaŋan ken danŋa. A na ɲi fonto taxina ma har bane, ken kota i ga fo bane. O ku fayi manna meno moxo ga taxundi xa kendi fi so konuntonŋo nanto korno fo ga yigana. La, ke fet wakkilantaxu bidabt Allah subhanahu wa ta'ala. Seren na sababu ni ndeber taban. Xa hadamar men nan cex kebe ga Allah maxa nan xoto kebe ga n kitte ŋure. A ti, "ومن يستغن يغنه الله." I be nda kari an bannaxu Allah, an da bannaxu sere malla ga da bannaxu ɲaŋanda. Tan condomme. An pintax ɲani sere xalle maxa ya. An tax kanne sere bawo nan fofo jonginten na Allah. Wona tu nanti tirinde, a do ɲagande, silamaxu ŋa de kaba sere maxa ganta ɲa lo jur xote falle, bogure xe sugante ganta ɲa ŋa ya falle. A kabante ɲan sere nga ɲana nga ɲagena nga tamexindo wanda xallum batte kudo an nan gobondindi kebe ga maxa. Ari hadisi a konun tegen nanti, komento wasene a ga ɲagandini, a ga ɲagandini, a na ɲi haju le fife. A kontinen ke ɲa ti ma lahar kota galli har tin kusura banen ta yoso ke. Iyazan billah, ɲagande fo ana bure ɲan buru. Darura quswa ga ma sere su kiɲe maxa de beri. Darura quswa ga ma sere su kiɲe maxa de beri. Hatta farenu ko nanti, لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي الجبل فيحتطب. Nanti xadu banu be na ɲa, an nan kacce ŋutu, an nan da gidi, an na suwangumancuwa, an na tiŋa ɲimme, an da nara, an na gaga, an na ranga juke, a tampo sangir soron tirindi. A tan ni tirindi ra ɲani na kinan.